dua, empat. Jika hari raya katiba, hati denai taraso mandayo. Macam orang lain lah pulang basamu, hati taraga nak pulang pulang. Tapi apa kadayo, badan yo sabana taraga nak pulang juo. Biti nanda ado, izinkan untuk pulang, untuk makan saja inilah baraga juo. Jamin nak ado, mandekan duang oi kan jamekan denai. Walau ndak pulang denai aman di siko, doakan saja anak mandeh barasaki di siko. Boleh nak capek pulang ke kampung, salam